ndi chipukuta misonzi kumeneko kapena kuti compensation ndi zambiri akhale ndithu akulongosola pa mwambo umenewo. Ine ndi Franklin Mtambalika, bwanji ndipereke dangali ndithu kwa mkulu wa bungwe la SETET a Silvester Namiwa kuti ayendetse zonse. Zikomo kwambiri. Choyambirira ndimafuna mawa uno mundilole ndikulandireni muchipinda muno atolankhani amene mwabwera kuchokera ku nyumba zofalisa komanso kusindikiza mawu zosiyanasiyana, komanso ndilandire nzika zokhuzidwa zochokera ku area 54 mu mzinda uno wa Lilongwe. Mwina ina nkumafunsa kuti kodi ku area 54 nkuti ku area 54 mukamachoka town kupita ku airport mukadusa pa Mimu mbali ya kumanjayi mpaka na kufika pa mphambano ija yopita ku bwalo la ndege la Kamuzu, imeneyo ndiye area 54. Komanso mundilole ndilandire amene akutimvera padakali pano pa wireless yanu ya Zodiac, komanso amene akutisatira pa samba la mchezo la Zodiac Facebook page. Takulandirani. Mapaderadera ndilandirenso akuluakulu anzanga amene ndakhala nawo kusokolo kuno. Ife Amalawi timaziwika kuti ndi mtundu wopa Mulungu. Chifukwa chimenecho ndimafuna mundilole kunena kuti tisanayambe zonse zochitika muno tipemphe wozipereka kunena kuti asogolere kapena kuti aikize zochitika zonse mzanja la Mulungu. A volunteer with a word of prayer. Wozipereka atipempherere. Tipemphere. Atate Mulungu wathu, Mulungu amene muli wabwino, amene mwatilola ife anthu anu kuti tikhale ndi moyo mu tsiku la lero, potengera kuti usiku uja tinali mu fanizo la imfa. Teleza komera ino kuti patsa moyo mu tsiku la leroli. Mbuye wathu tabwera malo ano ngati ife zika zokhuzidwa amene tikuchokera ku area 54 makamaka chifukwa cha malo amene boma lifuna lidzagwireko chitukuko. Tili malo ano tingathe kukambirana nyumba ino Mulungu, tipempha inu mukhale patsogolo pathu kuti muchiti chonse chimene tingathe kulankhulana malo ano zitengere mtendere pamaso pano. Kwa ife amene tayenda mu zitsulo zamanja tiyamikire fa chimenecho ngakhalenso tibwerera mu dzina la Khristu Yesu tapemphera ndi kusiya zonsezi. Amen. Tathokoza kwambiri ifa cha pemphero limenelo. Pachichewa pali mawu amanena kuti awiri sayenda asanapangane. Ndimaganiza kuti tikhala omasuka pa muzipano kuti aliyense ataziwa kuti aunda auje. Koma mundikhulupirira kuti kusiyana ndi misonkhano yonse atolankhani lero tachulukamo muchipinda muno. Simano kuti tipereke bwaloli kwa wina aliyense ndiye kuti tichezera pano. Ndiye ndimaganiza kuti mundilole tipange ngati mozikonda ife amene tili kusogolo mutidziwe, komano tikatero tidumpha tipita kumbuyo kuti atolankhani ifa msonkhano ndwanu anthunso akuziweni. Ine anditchula kale dzina langa ndi Silvester Namiwa, mkulu wa bungwe limeneli la SETET. Choncho ndipereka chinkuza mauti kumanja kuti kunonso alesa tikatere tidumpha tipita kwa atolankhani. Ine ndi Nyanyiwe Soko. Ine ndine Joseph Majelegas. Ine ndine Kumbukani Pondamali. Omega T SETET. Ine ndi Biro Ntuyatuya chairperson. Ine ndi Roda Kabuda. Zainabu Hassani ku Saint Citizen. Zikomo kwambiri kuno taziwana ndiye ndinapempha kuti tidumphe makolo athu musadandaule chifukwa cha nthawi tiyambe atolankhani kumbuyoko. My name is Judith Ogan. Yeah. Good morning. My name is Priska Kanyada from Miji FM. Good morning. Inazina langa ndi Monica Chinyamali pia from Radio Linafe.
Good morning, and Susanna Nkoma kujoga kuti mveni. Promise Tom Nkoma Sinod Radio. Bright Lunda Transworld Radio. Ernest Gama Capital Radio. Sonkeleman Mulimi Radio. Franklin Mtambalika Zodiac. Zikomo kwambiri. Ndikupira kuti mundivomereza kuti mphepo imene kudusa mu chipinda chino ndiyo pepukirapo chifukwa amanena kuti ukazilota ndauje umakhala momasuka. Lero inenso ntchito yanga ndiyo chepa kwambiri chifukwa chokuti msonkhano uno ife tangokhala ngati oukonza. Msonkhano aini yake ndi amalawi eni yake. Paja ndikabwera pano kumayankhula kunena kuti bungwe la sidedi limayimira amalawi anthu ena mmakana manena kuti amalawi wali kuti. Lero muchipinda muno amalawi mukuwaona aini yake abungwe akakhala ndi nkhani akakhala ndi nkhawa amabwera. Ndimafuna choyambira ndinene mawu kuti kaswiri wina adanena kuti 3 great forces rule the world. 3 great forces rule the world, and these are 1 stupidity, 2 fear, and 3 greed. Pali zinthu zitatu zimene zimalamula dziko lapansi. Kaswiri wina adanena kuti pali zinthu zitatu zimene zimalamula dziko lapansi, and zinthu zimenezi choyambirira ndi kupusa, kachiwiri ndi mantha, kachitatu ndi dyera. Mukapita ku nyimbo ya fuko lathu amanikamba kuti tindi adani atatu, koma padakali pano pa adani eni padakali pano pa malawi muno ndi amenewa: kupusa, mantha ndi dyera. Ndiye mafuna mwapadera ndathokoze anthu aku area 54 chifukwa chokuti sanachite mantha, abwera poyera. Ngati abwera poyera si anthu sopusa ya. Ifa mziko muno ngaziko likuonongeka tili ndi anthu adyera amene tinayika m'mipando yonena kuti pampando paja amapanga zawo ndi ana awo, sadabadilako za amalawi amene amalipira msonkho kapena amavota. Ndiye ngati kudera kwanu kuchitika zina zake zosaoneka bwino inu kumayang'anira ndiye kuti muzigawe. Kutero lero amalawi tonse amene mukutimvera kapena amene sakutimvera lero malawi onse azigawe kuti kodi pagulu lopusa, pagulu la mantha ndi la dyera ine ndili pati. Lero malawi wina aliyense mumtima mwake azipase gawo. Chifukwa chimenecho ndikuthokozeni kwambiri anthu aku area 54 mutakhala kuti muli ndi vuto simunangolirira m'mimbayi, amati mwana osalira amafera kumsana. Tabwera pano chifukwa cha inu, zikomo kwambiri. Choncho ndanena kuti ntchito yanga ikhale yochepa kwambiri, ndili ndizongolengeza ndilengeze kenaka ndisiyira bwaloli acheya anthu okuzidwa aku area 54. Izi zimanika kutere chifukwa democracy imapereka danga kwa wina aliyense kuti pamene wakhuzidwa ukuyeneka kubwera poyera uzayankhule madando ako kuti adindo aone kuti achita motani. Ndiyeno paja mmadziwa kuti tikati ndi press briefing amalawi eni yake amatituma andipasa mauthenga atatu. 1 akufusa a Moses Kunkuyo kunena kuti mudatiuza kunena kuti kuzakhala ripoti lochokera kwa akatako ya ku Germany anja pakatha miyezi 9. Kuti miyezi 9 jasinathebe technical report icha akaswira ndege kuchokera ku Germany nkhani yokhuza ngozi ya kuchikangawa. Amalawi adikire liti chifukwa tukhanga tipano pati kumaliza anu chaka, koma munda auza mtundu wa Malawi kuti report limene tiliwerenga after miyezi 9 ndifake limene linachokera ku Federal Bureau ya ku Germany ija timaisho kuti preliminary. We are waiting for the full report into that plane crash 10 June 2024 kuchikangawa. Nkhani yachiwiri kuti kanema amene akuzungulira chifukwa cha nthawi sitikana musewera pano kumatigawane. Nkhani ya wachiwiri kwa msukulu wa dziko lino Dr. Michael Usi akumayenda ndile kukumwe asilikali opitirira 80 kupita kukangogula nkhuku. As a nation, are we really serious kuti wachiwiri kwa msukulu wa dziko azitenga likukumwe la asilikali 80 chakuti kumakayenda kukagula usipa kukagula masamba? Are we really serious about this country? Ndikana kondoka kanema amene likana musewera pano koma amene sanamuonere mwafusa anzake mwafusa anthu andi ndi malo amozoka kuma kwina kuli konse kumene amapita Michael Usi akumapita ndi chigulu chopitirira asilikali 100. Ndiye muziwo kuti asilikali aliyense boma limamulipira
Akamayenda mujanso amapasidwa ration, amapasidwa allowance. Are we really this desperate in this 21st century kunena kuti dziko labata ndi mtendere ngati ino? Vice President zikamulola zikaenda ndi asilikali over 100 kukagula nkhuku, kukagula mpiru, kumakadukula munsewu. Are we really serious as a country? Ndianena kalukali kuti ngati tili mavuto mdziko muno ndi atatu: kupusa, mantha kapena jera. Ndiye lero timafuna ndifunse kuyambira kwa Dr. Chakwera, ndifunse ku judiciary, ndifunse ku Malawi Law Society, ndifunse ku parliament kuti zoona ndithu tikuonerera ndithu vice president kumatenga asilikali kumakagula matemba, kumakagula usipa. Is this the way kuti vice president azigwira ntchito yake? Akulu tonse lero Malawi tichite manyazi amene kuyambira ife amabungu mwese yaboma a president ulazasera amene munasankha amayi kuusi aine akewo apaki asogolera mipingo akaswiri kusukuza ukachenjede fasikuna lake mbiri zalembedwa kuti nthawi ina yake Amalawi analola the whole vice president nkutenga asilikali 100 plus kukagula nkhuku. Ife tonse kumayangana kumaombera manja. No, let's get serious. And going forward tikufunika sone mukhale clear terms of reference mu office ya vice president. We cannot proceed like this. We can't. Kuma ndisindike kunena kuti aliyense lero angoyangana kanema ilonse pena pali ponse pamene amayi apita amayi kuusi akumayenda ndili kukumwera anthu kuma ntchito makapanga mwina ukagawa fetereza. Kodi dodi mantchito yake ndi chani? Mwina apite kwina zikagawa mabans. Are we serious? The whole vice president constitutional office azikagawa mabans and aliyense is okay? Amalawi ndithu basi tipange zimenezo. Office imene ndithu ya vice president kwaziyendesa mbendera MG2 kumakadukula munsewu. No. Let's do something about this. Sikuna mbiri zalembedwa kuti tonse timayanganirira zinthu zikulakwika. Chinthu chachitatu ndanena kuti ndine zinthu zitatu sanapereke baloli kwa anthu akwa chitukula. Nzonena kuti pa 16 September kuli chisankho. Koma ndili ndi uthengawo kwa onse amene akudikira za chisankho limenechi. Ngati sitipeza njira yothana ndikatangana ndi ziphuphu, ngakhale vote yathu ikhale yopanda ntchito. Ndibwereze pano. Uthengawo ndi kuyankhula kwa Malawi ina aliyense amene samvera mwagayire uthengawo kunena kuti pa 16 anthu tili pakalikike. Zipani za ndale ali bize, mabungu mwese aboma tili bize, anthu akupanga kampeni, koma ndi uthenga uwu muusunge ya Malawi. Kunena kuti ngati sitipeza njira zabwino zothanira ndikatangana ndi ziphuphu mdziko muno, vote yathu pa 16 ikhale yopanda ntchito. Chifukwa chani? Tiavotera anthu apita mmalo azikagwira ntchito kwa mukapita kuchipatala mukapeza mankhwalaba. Ndalama za misewu mpeza kuti angoyika pamwamba phula pansi pa matope nsewu afukuka. Mpeza kuti chitetezo mdziko mulibe. Chifukwa chani? Katangale wasanduka kachitidwe ka Zinthu. Lero pano panifana ndikuchallenge kuti mwina kuli konse nthambi ya boma imene mungapite ngati simukapereka kena kake zimene mufuna sizikatheka. We cannot proceed like that. Lero bungwe lothana ndi katangale lasanduka bungwe lothana ndi anthu andale. Ndiye ndifuna nene kuti tisanaka vote pa 16 tipeze njira yona kuti tithane ndi katangale. Apo ayi vote yathu ikhale yopanda ntchito. Zimene zichitike Malawi muno zono tizitenga anthu akuba ndikuwapasa mipando akakabayiba 5 years kwachosa ndikuwabweresa akuba ena 5 years akabe inu ndine tikhala tipompo. Kuti mukhulupirire sabata yapitayi kunali mayeso a ntchito ama HSA kudachitika zotani? Kunali zipwirikiti ndi umboni onena kuti anthu amene tinayika kuti akagwire ntchito sakutigwirira ntchito. Inu amene padakali panopa muli busy ndi mashado kaya makandidate kaya mapresident muzifunse kuti kodi ana anthu osauka mdziko muno ali pati. Kutero kuti apanga mayiko awiri. Kuli dziko la anthu andale amene timaombera m'manja amene misonkho timalipira ndife tasanduka makaso awo. Chifukwa chonani mavuto athu ndi atatu: stupidity, fear and greed. Andalewo achuluka ku gulu la greed la jera. Inu ndine tili pakati pa mantha kapena gulu lopusa. Fa anthu amene akusokoneza dziko lino ndiochepa kwambiri. Amene tikusauka ndi anthu ambiri. Koma dziko likuti liyende amadalira inu ndine.
Ndienda kupasani chisanzo kuti munaona kumene kunali mayeso antchito ama HSA. Kumene kuchatu kunali bana ama minister. Anawo pano ali ku Beijing, ali ku Singapore, ali ku UK. Akamaliza skulu azikhala konko. Ndalama zake za inu ndine. Fa amene ali ma minister lero zaka 5 zapitazo sakana kwanisa kugula tikiti ya ndege. Ndiye muzizife zolati ngakuti zimenezo. Apanso pa 16 ngati silipanga bwino tibweresanso gulu lina. Chimozimozi. Inu ndine asitifuna nthawi ya ma demonstration. Inu ndine asitifuna nthawi yokavota. Koma ana athu akuvutika. Mwaona kuti ana akuphunzira movutikira komanso ntchito kulibe. Koma lero timavomera anthu azitinamiza. Ndiye nkhani yona kuti Malawi wina aliyense amene amafunira zikuno zabwino ndiona kuti sana kavote pa 16 tiye ntikwiye ndikatangale. Ngati sitsana ndikatangale muona kuti basi ntchito zizikhala za iwowo anthu amene timayika pa mpando amene amatiberawo inu ndine ana athu azingovutika. Malawi asanduka dziko la chipwirikiti. Tili pa nkhani yomweyi pa 2 June mwezi uno tinalembera kalata achakwera. Kalata ida alembera ponena kuti kuli mponda matiki wina amati Zunifisata amene amachita business ni boma la Malawi. Mkulu amene amamufufuza kuyambira 2021 nkhani zakatanga ndi ziphuphu. Ndeno pa 22 June 2022 Dr. Sakuopa anayankhula ku mtundu wa Malawi ngati president wa dziko lino live pa television. Amanena kuti alandira report kuchokera kwa Mai Martha Chizuma limene linali ndi mayina 84 akuluakulu aboma amene amaganizira kuti amapanga zakatangale ndi mkulu amene Zunifisata. Ndeno usiku umenewo president Dr. Sakuopa adanena kuti akanakhala kuti si malamulo samalola bweza atachosa wachiwiri wawo malemu Dr. Klaus Saulus Chilima chifukwa kuti adatchulidwa mu report imene. Ndiye usiku umenewo anachula mayina 6 Saulus Chilima, George Kainja mkulu wa polisi nthawi imeneyo, Arenik Matemba, Amuhabi Mwambi, John Suzi kuti ndi anthu amene Mwambi Kaluwa, Mwambi Kaluwa, George Kainja, Arenik Matemba ndi John Suzi Banda kuti ndi anthu amene amakhuzidwa ndi nkhaniyo kuphatikizapo mkulu woyang'anira nyumba zachifumu Priska Pontangaga. Anthu onse amene anachulawa anapezeka kuti anayimisidwa pa ntchito. Patapita masiku pang'ono kunapezeka kuti manong'onong'o anapezeka kuti Priska Pontangaga amene amayang'anira nyumba zachifumu abwereranso pa ntchito. Tikuyankhula pano Inspector General ali kuena chifukwa kuti Kainja anachosidwa ntchito. Anthu onse amene anachudwa siku manager anachosidwa pa ntchito ena anamangidwa koma Priska Pontangaga sanamangidwa. Kenaka pa 1 September 2023 bungwe la Youth and Society idalemba kalata kulembera ACB tatu useni zutheka bwanja Priska Pontangaga adachulidwa pa nkhaninja koma anthu onse amene anachulidwa adamangidwa koma Priska Pontangaga sadamangidwe. Ndipo yankha ACB adauza mtundu wa Malawi kuti Priska Pontangaga anapasidwa mwayi kuti akabweze Benz imene anapasidwa kuchokera kwa SATA ndi ndalama zokwana 70 million. Ndi anthu akudabwa kuti bungwe la ACB ati lidawakhululukira. Ndi nkhani ndi imodzi ikukuza Zunifisata ndifa jana Saulus Chilima Akainja ndiye na onse adamangidwa koma munthu mmodzi sadamangidwe. Ndifa jani anthu ena mwapasa mwayi kuti akabweze katundu ena osabweza malamulo a mtundu wanje amene ku Malawi Law Society. Nimegeza ndi nkhani imutithandize because we are about to set a precedent. Akakhala ngati kanthawi yoyamba bungwe la uthana ndikatangale kumukhululukira munthu amene wabweresa yekha kutoko Priska Pontangaga zoti analandira adasimikiza okafana akabweza zinthuzo akanakhala sana alandire sana akabweza ndiye talembera achakwera kalata ndiye kalata ndi werengere mchingerezi. The state president Kamuzu Palace Lilongwe. Attention, His Excellency Dr. Lazarus Chakwera. Copy to the Acting Director General Anti-Corruption Bureau. Your Excellency, sir. Remove Mr. Priska Pontangaga from State House until he clears his name on alleged corruption. In exercise of our governance watch to grow, we at the Center for Democracy and Economic Development Initiative CDED feel duty bound to address you, Your Excellency, sir, with reference to the above captured subject matter. At the onset, we would like to bring to your attention a televised national address aired on June 22,
2022, where you, Your Excellency Sir, told the nation that 84 Malawians were named in a report that the Anti-Corruption Bureau ACB Director General Ms. Martha Chizuma had presented to you, following the completion of investigations into an alleged high-profile corruption scandal linked to the United Kingdom UK-based businessman Mr. Zunif Sata. Precisely, Your Excellency Sir, you withheld all delegated powers to the then Vice President, the late Dr. Salos Claus Chilima, and you were close to firing him, but you did not do so because, as you put it, quote, the Constitution does not provide for suspension or removal of the Vice President by the President because he holds that office by the will of Malawian voters, which I respect, end of quote. That evening, after announcing the withdrawal of your delegated powers to the Vice President, you went on to suspend State House Chief of Staff, Mr. Priska Pondangaga, the then Inspector General of Malawi Police Service, Dr. George Kainja, Mwambi Kalua, the then Solicitor General, and the former Director General of the Anti-Corruption Bureau, Mr. Renek Matemba and John Suz Banda. Later on, the aforementioned were arrested on corruption allegations, save for Mr. Kapondangaga. While Malawians anxiously waited for the identities of the remaining 78, they were shocked to learn about the reinstatement of Mr. Kapondangaga at State House, while others were interdicted. Furthermore, SIDED would like to state that the UK Westminster Magistrate Court on Friday, May 30, 2025, commenced a case in which Mr. Kapondangaga is alleged to have received a bribe from Mr. Sata. If the documents from the aforementioned court are anything to go by, then it is no longer a speculation that there is a corruption allegation implicating Mr. Kapondangaga, since the matter is now before the court. Needless to remind you, sir, that Mr. Kapondangaga is not your personal employee. He is paid from the public purse. He holds his position of State House Chief of Staff on trust of Malawians. The recent developments in the UK, therefore, have raised serious questions over your own image, Your Excellency, sir, and that of the state in the face of the international community regarding your stance on the fight against corruption. Simply put, Your Excellency, sir, if you are indeed serious about fighting corruption, then you are sending a totally different message to Malawians and the international community by allowing someone suspected of indulging in corruption to remain in the public office. Frankly speaking, if Mr. Kapondangaga was in the UK, he would have been arrested as co-accused. And $1 million question is, why are you, Your Excellency, sir, not seeing the danger of being associated with someone implicated in such a serious charge? In the same vein, Malawians would wish to know why Mr. Kapondangaga was never arrested despite ACB's own admission in its response to a letter from Youth and Society dated September 1, 2023, that he voluntarily gave back a Mercedes-Benz S-Class 350D and 70 million Malawi kwacha. Or should we conclude that this particular provision in the law was exclusive to him, among other suspects, in the alleged corruption case related to Mr. Sata? SIDED is of the view that should you, Your Excellency, sir, cling to Mr. Kapondangaga in the wake of the ongoing corruption case in the UK, you will be deemed to have undermined the highest office you are occupying, consequently depriving yourself the moral ground to claim that you are a champion of the fight against corruption. Last but not the least, Your Excellency, sir, we trust that you know what corruption has done to our country, and you should be the last person to condone it in whatever size and shape. Please show that you care by removing Mr. Priska Pondangaga from State House until he clears his name in the courts. Yours faithfully, signed, Silvester, Namiwa, SIDED Executive Director. Kalatai tidaipereka pa 2
lero tikuyankhula pano kwatha masiku 5 kulibe yankho kuli zi koma nkhani iyi ndanena kale kuti tisanavote pa 16 ikhale ndi mutu wake tikapanda kutere tingovutika chabe voti yathu ikhala popanda pake chifukwa cha chimenecho akatha masiku 7 asanati yankhe tiyamba kupanga zionesero zabata ndi mtendere zowakakamiza achakwera kuti achose apriska Pondankaka kuli nkhani zone kuti anapangidwa kiliye ndiye tikudabwa kunena kuti ACB chiyambire yapanga kukiliya anthu angati zimene tikuziwa ife zone kuti anthu amapangidwa kiliye ku court anthu amapangidwa kukiliye ku court kuti takupeza nosalakwa ndifake timanena kuti suspect alleged sinanene kuti Pondankaka anapanga corruption sinanene kuti Pondankaka anapereka ziphuphu kapena analandira ziphuphu ayi tikunena kuti akuganiziridwa amene amakhala ndi fine so say ndi akhoti ndiye tikudabwa kuti ACB yayamba liti kumakhululukira anthu kapena mapanga kili anthu nanga akumayuza ya district yanji yokhululukira anthu chifukwa president Dr. Lazarus Chakwera pa 22 pacha usiku uja anachula mayina 6 anthu onsewo anamangidwa mfachani munthu muzi sanamangidwe ndiye mwayiwo owapasa kuti akabweze katundu bwanji simukupereka kwa anthu onse amene akuyankha milandu ndisaonjeze gagandiwa nkhani ndi imeneyo amalawi tonse amene timadana ndi Katangale amalawi tonse amene tikavote pa 16 tionesese kuti nkhani ya Priska Pondankaka mutu wake wagwirika kenaka tikavote apo ayi voti yathu ikhala yopanda ntchito ndipepese kuti sinimafuna kuti ndiwonjeze gagandiwa koma ili mboni kunena kuti dzikoli tikumapyephelisa kwambiri ndanena kuti there are 3 forces that rule the world: stupidity, fear and greed. Koma lero tili ndi anthu akwachitukula amene akukana kuti akhale opusa, amene akukana kuti akhale ndi mantha, anthu angopsinyika ndiye anandipasa uthenga wawo kale lero tinangogwirizana kuti tiyeni mukayankhule nokha. Iwowa ali ndi apa mpando wawo, ali ndi komiti yawo. Chifukwa chimenecho mundilole ndipereke bwaloli kwa abale athu okhuzidwa. Ali ndi chikalata, awerenga chikalata, akamaliza kuwerenga acheya waphera mphongo, akamaliza tisegula bwaloli muafusa mafuso. Lero ntchito yanga njopepuka kwambiri, koma ndine munthu wokondwa kwambiri chifukwa amalawi amatitumacha ayamba kutulukira okha, kuzaziyankhulira okha, ali mchipinda muno mwaona. Zikomo kwambiri. Muchule zina lanu ali kundivuta kuchuluka muli chule bwino muli nyadira kenaka mayambe kuwerenga. Nyanyiwe Soko. Press statement June 6, 2025. Kodi ndrama za chipukura misozi kwa anthu okhala ku area 54 zili kuti? Ife anthu akwa grupu Kampinda, Khongo, Chinkhora-Nkhwazi, Katola ndi Doti kwa mfumu yayikulu Chitukula. Tikupereka masiku 7 ku unduna wa zamalo kuti upereke chipukura misozi kwa eni malo okwana 1020 hectare omwe ali pakati pa Malawi Institute of Management MIMU mpaka pa mphambano yopita ku bwalo la ndege la Kamuzu mbali mwanse wa M1 dera lomwe pano likutchulidwa area 54. Mchaka cha 2022 ife anthu okwana 3000 anatiletsa kumanga ngakhale kudzala mitengo pa malowa pokozekera zitukuko zomwe anati zikuyembekezeka kuchitika pa malopa. Ngati ife anthu olemekeza malamulo tidamvera langizo la bomali ndipo ena mwa ife tidatenga ngongole kuti tidzipezere malo komwe tizikakhala. Moyo pakali pano wakhala ovuta chifukwa ena tidatenga katapira yemwe pano akutisautsa. Chachiwiri tikuvutika kuchita ukhondo chifukwa anatiletsa kukumba zimbudzi komanso kupanga chitukuko china chilichonse mwachidule timakhala ngati tili pa msasa. Kufikira tsiku la lero
tapita ku nduna wa zamalo ku ofesi ya president ndi nduna komanso kwa DC wa boma la Lilongwe Dr. Lawford Palani maulendo okwana 28 koma palibe chomwe taphulapo. Mwezi wa September 2024 nduna ya zamalo Adeusi Gumba anatiuza kuti ndalama zomwe zinayenera kubwera kwa ife ngati chipukuta misozi anazigwiritsa ntchito kukathandizira anthu omwe anavutika ndi namondwe wa Fred. Iwo anatitsimikizira kuti ndalamazi azipereka ukatha msonkhano wa nyumba ya malamulo owunika theka la chaka cha boma mu November 2024. Koma mlembi wankulu mu nduna wa zamalo Adevi Chilonga pa 11 February 2025 pa zokambirana zomwe tinali nazo ku Zowe Conference Room anatiuza kuti ndalama azipereka ku bungwe loyendetsera zisankho la Malawi Electoral Commission MEC. Apa tsopano tikusowa omukhulupirira pakati pa ndunayi kapena mlembi wankulu mu ndunawo. Andunawa pa 16 March 2025 mu programu ya boma likutinji pa MBC analiuza dziko kuti unduna wawo watsala pang'ono kupereka chipukuta misozi chokwana 9 billion kwacha kwa anthu aku area 54 ndi dunduzo. Izi anaziyankhulanso nyumba ya malamulo patangodutsa masiku awiri pa 18 March pamene anayankha funso la phungu wa Lilongwe Nkhoma Mpenu. Izi zili chonchi tikuva kuwawa m'mitima mwathu tsopano pomwe boma layamba kugulitsa malowa ndipo anthu omwe agula ayamba kutithamangitsa kuti tichoke m'malo omwe anali amakolo athu. Pakali pano tilibe kopita kamba kuti sitinalandire chipukuta misozi chomwe chikanatithandiza kukagula malo kwina. Pakali pano tikuwapatsa anduna agumba masiku 7 kuti atipatse ndalama zathuzi kuti tisamuke pamalopa kapena atiuze ngati adatinamiza komanso kunamiza mtundu wa Malawi kudzera ku nyumba ya malamulo. Akalephera kutithandiza ife tipita tikachite mbindikiro ku ofesi za kwa DC mpaka titalandira chithandizo. Zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri maisoko chifukwa chowerenga momveka bwino. Ndipereke bwaloli kwa apampando choyamba mutchula zina lanu molinyadira kenaka muphere mphongo pa zimene awerenga maisoko. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri amalawi nonse amene mukutimvera komanso kutionera. Ine ndine Bironi Tuyatuya, chairperson wa komiti ya area 54 amene malo adayezedwa ndi boma mu 2022 monga mwamvera kalata. Chokhudza ndi chokhumudwitsa kwambiri nchakuti ife ngati zika sitidapite kubwa mukatsatsa malo. Adabwera okha kudzauza mafumu athu kuti malowa afuna kulepo ntchito ngati boma. Mafumu athu adavomereza podziwa kuti ndi lamulo la boma ndipo dziko limakwera chifukwa cha zitukuko zosiyanasiyana. Atayesa malo mu 2023 adadzapeka mafigures aliyense zimene zimatsimikiza kuti msamuko watheka. Chodabwitsa miyezi umangodutsa mpaka chaka kudutsa titambuchita kafukufuku ife ngati akomiti atasankha mafumu adatiuza nduna monga mwamvera mkalata kuti ndalama ziperekedwa ife zidakozedwa koma zidabwerekedwa kupita ku ngozi. Koma mu November ndalama ziziperekedwa mwachisoni kufikira lero palibe chilichonse chimene boma latithandiza. Mwaichi zika zokhudzidwa zilubwera pa msewu ndikunena ife situkuva zimene boma lunena. Maumboni
mwachidule ndikhoza kundero zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri mayi Roda Kaputa nkuthawi utembo ndimuzoti muonjezere pa zimene ayankhula chair. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndi Roda Kaputa. Ndikuchokeranso mu area 54 dera limeneli latiye Chitukula. Kuphera mphongo kwanga mawu anga pa nkhani ndi kulankhula zokhudzana ndi chitukuko cha manyumba chimene boma lidatiletsa kumanga manyumba mu dera limeneli. Adatiyezeradi nzoona, mafigures adatipatsadi ndi zoona. Koma adatiuza kunena kuti musamangeso nyumba imene idali pa maziko ili pomwepo. Amene adala sanakhome nyumbayo atayimaliza ili chonchobe potengera kuti apatsidwa chipukuta misozi chake munthu achoka muderali. Muja mwaimvera kalata tidayenda kumakasakasaka ndalama kwina kuti tikadzipezere malo tikamange kwinako. Ndipo anthu ife tili ngongole magawo awiri, tidakachita katapira kwina, tidakachita deposit kwina kuti tikakhale kumeneko. Koma kuchokera mchaka chimenecho mafika na lero palibe cha nzeru chimene boma ife latichitira. Ndife zika zodandaula ndipo boma latichitira nkhaza. Tikugona anthu ochuluka mu nyumba imodzi. Tili ndi makampani mu area imeneyo. Timachita ma business yomanga manyumba chifukwa ndife anthu osaphunzira sitili pa ntchito. Ntchito zathu ma business athu nkokumanga nyumba timayikamo anthu amalendi. Mwezi ukatha timalandira ndalama imene ija kumatithandizira mabanja athu. Koma boma lidatiletsa kumanga nyumbazo. Ndiye kuti ndife anthu ongokhala. Tikulipempha boma mobwereza atithandize pasanathe masiku 7 tanena mukalatawo. Ngati sitilandira yankho ifeyo tikukakhala kwa DC kufikira yankho ziko. Mawu opanda chigamba amenewo Bambo Joseph muti bwanji pankani. Zikomo kwambiri. Ine dzina langa ndine Joseph Majelekas, zika ya area 54 wa senior chief Chitukula. Ndizoonadi kuti ife adatiloka miti chifukwa adatiletsa kuti tisadzale mitengo imene yoti pachaka timatha kudzala mitengo ina yogulitsa tipeze kukanga chepe tilipera wana ku sukulu komanso tizidya ngati mabanja athu. Koma kuchokera nthawi imeneyo 2022 mpaka pano sidapeza kuti mtengo umodzi yomwe yeti boma lomwelo limati tizipyala mitengo koma ife adatiloka kuti musadzale mitengo. Wonesa kuti boma lidapengera nkhaza ndetu kuvutika kwambiri tibe chochita. Mitu yathu idasokonekera chifukwa timadalira kuti malo pathu paja timapezapo zina zimene zimatithandiza. Aboma adatiletsa mwachinyengo boma kungotipatsani ndalama koma ndalama mpaka napano. Nde boma limeneli chonde tupempha kuti atimvetse ngati afika pofula chonje kwatula nkhani nde kuti zatibwereka komanso tasauka. Ndipo kuti mwina sayendera mmakuwa adakhaputa mayendera akadabva chisoni imene pano patiwonekera. Kabulu kumene dagula 2021 tikadavala kumweko. Komanso njala yatibwereka chifukwa chayowa chifukwa idaleka chilichonse imene timapanga adatiletsa. Nde dandaulo langa ine ngati zika ndi limenelo zomwe kwambiri. Aizona ine ndine kumbukani Pondamali amene sonochokera mu area 54. Ni modzi okhudzidwa ni mmene boma lidachitira kuphatikiza ngakhale kumunda kwanga ndi kunena pano kudayikidwa didi kumene koko ndipo eni ake amene adayikawo ndi kuwadziwa kuti ena mwa iwo ndi anaisi. Koma nchoni bwereka kuti ngakhale pamene makolola mbewu zanga adachita monika kamizu mbewu zokolani mwachangu malowa ndi athu tikufuna tigwirepo ntchito. Ndiye ine zikundikhudzula ngakhale pano nimakhala pano opatira ambakale kusosa koma nigwirapo bwanji ntchito pamene pali kale chiletso kuti wina wadzika po right deed yake fa pamene adapatsa right deed ndi kuti malo angawo adagulitsidwa koma ine mwini wake okhudzidwa kumaloko nisanandirepo china chilichonse.
ni pempho kwa adindo onse okhudzidwa kuti ndithu tikadakonda kuti amene muli adindo okhudzidwa yesani kulipira area 54 mogwirizana ni imene tidapanganirana, chifukwa ife sidabwera kudzasatsa malo, ndino amene mdabwera. Koma lero lino ngakhale magwidwe athu a ntchito ndiwo okhumudwitsa ndiwo ofoka, sitingagwirepo ntchito pamene wina akutero kuti malowo ndi yake. Mwachidule ine ndikulekeza pamenepo. Zikomo kwambiri. nthawi zambiri chifukwa cha zinthu zitatu ndakamba zija, kupusa, mantha ndi dyera, mukamakamba nkhani ngati izi anthu amafunsa kuti umboni uli kuti, umboni wa nkhani uli kuti, ndiye anena ngati kuti anduna adanena, ndiye timafuna tonse timvere apa zimene adayankhula anduna kupangira pamawa. Ya 54 compensation mwamalamulo timanena kuti masiku ano boma silingotenga malo lisanapereke chipura misozi. So ndizoonadi kuti kumbali athu ngati ku nduna wa zamalo pa ndondomeko imene matsatidwa kapena kukachita assess nkhani ya compensation ku area 54 muja ndinanenera kuti tikufuna kumeneko tikhazikitseko malo oti mwina anzathu amene ali kumalo akunja. Has identified 200 hectares in area 54, that's in Lero city, whereby assessment for compensation has already been done, and 9 billion kwajas is in the compensation amount to be paid. The extension another prime land, which is 80 hectares, has also been identified just outside Blantyre city. Parliament yoona za budget imene program imene matiboma likutinja ndeno atayankhula pa 16 pa 18 March anapita ku parliament anakayankhulanso izi. The Minister of Lands has identified 200 hectares in area 54, that's in Lero city. Has identified 200 hectares in area 54, that's in Lero city, whereby assessment for compensation has already been done, and 9 billion kwajas is in the compensation. And to this end, beaconing for this Chigumula land area will be done in May this year, once the crops have been harvested from the fields, as currently we have fields there. In the same vein, we also have another land in Mzuzu. We call it Dunduzu, that's about 50 hectares, and this land will require compensation amount of 3 billion kwajas. First Deputy Speaker in the August House, that now we are sitting in the budget session. Pasimena yankhula kumwina pena pake mkhoza kuonjezerapo ndikupaseni 30 seconds amene tingathe kuonjezera abale anga kwa chitukula. Ifanya nthawi. Ine ndine Harrison Banda amene ndikuchokera ku area 54 mudera limene lila tiye chitukula. Chimene ndingalankhule kwenecho chimene mwina zanga wasadalankhule ndichonena kuti zonsezi mujanenera onena kuti tayenda ulendo 28 ukalumikizana ku ofesi kumeneko. Posachedwa apa tinapempha onena kuti atiyankhe nkhani za ndalama zili pati. Ndipo mayankho amene atipatsa analemba kalata anena kuti kumeneko bakakhala nemene mumakhalira. Kutanthauza kuti zoti atipatse ndalama yo sali serious kwenekwene. Chifukwa chimenecho chimene chatipangitsa kuti femu yathu tiwowe kwambiri. Ngati mujanenera kuti toilet adzala usapange zinthu ngati zimenezo zimene zithandiza kuti feti tipwetekeke kwambiri. Ndiye chinthu chokhudza ndi mamenewo natilonjezeko pamenepo zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, ine ndi Norris Banda amene ndikuchokera ku area 54. Uku nangogula malo 2019 ndinali maganizo kuti pachinyamata zofunika zimakhala zambiri. Ndiye ndigule malo ndimange ku makola ndiziweta kandi nkhumba nkhuku ndizipeza chothandizira moyo wanga komanso banja langa. Ndiye kufikira mu 2022 pamene tinayimisidwa ma project athu onse ndinali pafupi kuti ndipange roofing ma nyumba komanso makola pa malo amenewa.
koma boma linatiyimisa. Ndikunena pano ndilibenso kuti kodi nditha kupeza capital ina kuti ndikapeze malo kwina ndikapitilize masomphenya anga. So ine ngatiso mmodzi mwa anthu akumeneku ndili okhumudwa kwambiri ndi bomali pa lonjezo lawo limene anatilonjeza. So timafuna kupempha adindo akumene akubomako oyenererawo kuna kuti atithandize atiyankhepo kuti kodi tikhoza kupitiliza ma project athu kapena tidikirebe. Zikomo kwambiri. Chifukwa cha nthawi ndikupita kuti atiyankhuliredi. So nkhani ndayimva uno ni msonkhano wa atolankhani ndinene kuti ntchito yanga ndakukhala ngati nkhala pakati ndangopinda msana wanga kunena kuti Malawi ainaka bungwe amene amatituma ali pano lero. Atolankhani nkhani imene tabwera pano ndi imeneyi takupasani ndikukhulupirira kuti mundilole ndibwezere kwa inu tisegule bwalole nkotheka kuti muli mafunso. Zikomo kwambiri. The floor is open for questions. Ndikuona zanja. Jine Franklin Tambalika from Zodiac. Mwina mangofuna nitadziwa kuti kupatula kubwera nayo pano nkhani sindikudziwa ngati mwina sinamve pena pake. Mwachitapo zotani ngati anthu okhudzidwa pakatipa kuti nkhani ifikire adindo musanabwere ndi maganizano omaliza ngati imene mufotokozera mtsiku la lero. Mwalimva akuti kupatula kubwera uzayankhula pa mphepo pano ndi chani chimene mwachitapo kuti adindo aziwe kuti muli pa mafuto? Zikomo kwambiri chifukwa cha funso labwino limene azathu atolankhani mwafunsa. Mwachidule poyankha funso limene life tayenda maulendo 28 maofesi atatu Lance, DC, komanso OPC. Koseko timafuna chilungamo chioneke. Zoyankha zake dikirani kufikira lero koma atatemitsa zathu. Zikomo kwambiri. Kapena ali bafuna kuonjezera. Ayankhaye. Zikomo kwambiri. Atolankhani osaopa osafoka osachita manyazi. Msonkhano ndi wanu. Tsinanga ndi Bright Lunda yakira ku Transworld Radio. Mafuna ndifunsa kuti mapereka ma 67 kwa anduna za malo pakakhala kuti sipena chitiye china chilichonse mwina kumbali athandizo amene mukufuna muchite chani kuchokera pamenepo kupita kutsogolo. Mwinanso mukhoza kungotuzako mwina kuti zatenga nthawi yochuluka bwanji mwina zonseze zimene mwakhala mukukumana ndi maofisi osiyanasiyanawo kuchokera pa nthawi imene anakuletsani kuti musachitepo kayi kanthu pamalo amenewo. Zikomo. Zikomo kwambiri chifukwa cha funso lanu. Ife ngati area 54 takhala nthawi period mwafunsayo 4 years now kuchokera nthawi imene atiletsa zochitazo. Funso lina lija lanithawa lija tidzachita chani ngati atapanda kuti zika za area 54 kuti tibwere pa air pano pali chiganizo choyamba kuchita mbindikiro kwa DC amadabweretsa nkhani zako za msamuko kwathuko. Zikomo kwambiri. Mangowonjezera amene acheya alankhulira. Mujatani fotokozera kuti sitinapite ifeyo kuboma kukatsatsa malo koma ndiwo amene adatipeza mu area yathu kumudzi kwathu kumene abadwira makolo athu. Ndiye mmene tikulondola nkhani mmene tabwera kuno kubungwe ngati satiyankha pa masiku 7 tipita tikachita mbindikiro kwa DC. Ndipo cholinga chathu ndi mawu awiri atipatse chipukuta misozi apo ayi achotse liwu la nsamuko mu dera lathu mu area yathu kuti ifeyo tibwerere tizikhala mmene timakhalira kale. Zikomo.
unduna ukunena zoti kupereka chipukuta misozi chimene chakuti kumapeto kwa chaka chino chifukwa pakali pano akuchita zokambirana ndi unduna wa zachuma mukuti bwanji? sana mvesese funso talifuseniso kawiri. Chabwino ife timafusafusa nanga si inakhala ngati ambali imodzi ndi timafusa anzathu kunduna wa zamalo eti zankhani ndakuti akupatsani chipukuta misozi kumapeto kwa chaka chino panopo akuchita kayi zokambirana ndi unduna wa zachuma kuti atulutse ndalamazo zachipepesoso mukuti bwanji? Mwina akuombana mitu anthuwa tinene kuti ndiye kuti anduna ananamiza ziko fata tali ndi umboni apa eti amanena kuti budget ino tiyikamo ndalama ndiye popeza lero nanena kuti sindifuna kuyankhula kwambiri aine akankhani alipo mpano ayambe ndani muyamba nino okay ayamba awa katere ayanga kenaka chair zamalizire mwati ayankhula zimene ndakunduna akumvesera alankhula mmene ife tili mu chifukwa talankhula nawo andunawo tapita mu ofesi mwawo maulendo atchulidwa aja ndi maulendo ambiri amene talankhulana nawo iwo anduna endi lero kuti aziyankhula mawu amenewo chifukwa choti tabwera ku bungweli chifukwa chakalankhula koma atinamiza mowirikiza ndiye ifeyo ngati zika zokhudzidwa sitingakhulupirire ndipo sizingatheke zimene alankhulazo ndi kuti tifike pobwera ku bungwe ili tili ndi kalata imene unduna unatiyankha pa madandaulo athu amene tinawafunsa zokhudzana ndi chipukuta misozi ndipo adayankha momveka bwino kunena kuti tikadalibe ndalama zoti tikhoza kulipira anthu mu 54 bakhalani mmene makhalira kale ifeyo ngati komiti titayitenga kalatayo kwayitana mafumu ndi anthu okhudzidwa adanena kuti yankho lino losamveka ziko zomu kwambiri achira msana bwirepo mongoonjezera pa zimene alankhula alodazo anduna azamalowa tikuona kuti njomba ikuchuluka kwambiri chifukwa nulankhula izi chifukwa chonena kuti kuchokera nthawi imene anadzarionetsa mafigazi pa magwelo anatiuza kuti by the end of this year mukhala mukulandira ndalama tinadikilira inayi 2022 ngati sindikulakwitsa ikhazokhala 2023 aloza kuti by end of 2023 tikhala kulandira ndalama tinalowaso mchaka chinachi mukhala mukulandira ndalama zaka ziyomangopita a Juni July mukhala mukulandira ndalama lero limene ndimabwera ku MBC kumapangidwa programu ya Malawi Panorama pa programu imeneyo analankhulitsananso ndi kamera OPC kamera ndani omwewa ozokhudzana za malomalowa amalankhula kunena kuti tisanafike kuzisankho ndalamazo akhala akupereka ku area 54 komanso ku Dunduzo nde pano mukaruzonena kuti ayi akuti kumapeto kwa chaka chino koda Malawi tigwire ziti komanso kuchokera nthawi imene anadzarioneza mafigazi athu kwacha yakhala ikungogwa mobwereza ndipo ni pempho lathu komanso ndi khumbo lathu mwinaso kwakakamiza kumene kuti ndalamazo akuyenera kuti azionjezere chifukwa ngati munthu amenera kulandira 2 million panopa kuti munthu ukapeze malo a 2 million uli ndi ana 7 malo ake sakumakwana kumangapo manyumba 7 panopa zinthu zonena kuti zadula kwambiri nde munthu anali nkachigunda akampatse 2 million akagula malo otani chabwino nanga transport akaendera yotani kupita kumaloko 2 million kutengera 20 chaka chimene chijacho dzafika panopa kodi kwacha ili pabwanji ndeti mapempha bandu nawo kuti atipangireko changu chifukwaso chonena kuti akamanena zone kuti atipatsa kumapeto kwa chaka chinochi idzakhala zone kuti nthawi vula ikugwa mabikoni ayikidwa kale kumene kuku kodi anthu tikakhala tikulowera kuti nthawi ya vula
kolowera kukatisowa kuli bwino andunawo ndi pempho lathu ndithu komanso kwakakamiza kumene onena kuti isanathe masiku 7 iwa ife akhale atatipatsa yankho logwirika loti ifeyo tive potengera ndi mmene analankhula pa Malawi Panorama lero lomwe lino nthawi ya 7:30 zikomo kwambiri. pofuna kuphera mawu amenewa mphongo mawu olonjeza sikoyamba kameneka nkambirimbiri ndipo sitingakhulupirirenso tapereka masiku 7 akhale masiku 7 zikomo kwambiri. bwalo lidakali losegula mwina nkutheka kuti pamene pabwera uthenga kuchokera boma mwina nkutheka kuti mutukhoza kuyankhulako 30 seconds apaseni chinkuza mawu. zikomo bwalo lonse atolankhani ineyo ndine Majoni Mwale kuchoka 54 ya Chitukula niwo ndipo mawanga akamba andunawa kwina kwachino chimwira dziko madimba anthu fiti malima ndiwo makagulitsa mgono kapena mtauni madimba adatiletsa pano patu kudya zogula nthezi zonse siti pa ntchito tibe nyumba tsono zimenezo lero nkomakamba zimenezi nolakwira dziko koma azidziwira kuti iwo ali nkwawa adasi anthu ifeso tili nkwathu dasi anthu koma kwathu kuno tuvutika mmemo kwawo kuli mtendere ndipo makamba zimenezi nzokhumudwitsa kwambiri oti lero namati kuti atulembera mfoni atolankhani nkomafuso lutati ukonzeka kodi ukonzeka udakonzekelero dzana dali kuti ziko. Ine dzina langa ndi Joseph Mwale. Chinthu chomvetsa chisoni kwambiri kupusitsa Malawi popeza ali pabwino ife tuzunzika kumudziko tinganene kuti chifukwa chosayenda chifukwa chita zimene zisi tere kumudziko anali khumakhuma kusowa chochita mwa ichi ine ndibwere pansi zikomo. chifukwa cha nthawi titenge funso limodzi lomaliza kwinako akuluakulu alipo mpano mucheza nawo muchitira mucha funso limodzi lomaliza ngati lilipo mwina nanunso atolankhani mungakauche blanket. sindikuona zanja kusonyeza kuti mafunso atha acheya chifukwa cha nthawi mafuna ndikupaseni bwaloli kuti musendere zimene tinabwera nazo pano kenaka basi tiseka kenaka atolankhaniwa akufunani kuti mucheze nawo zikomo kwambiri. tifuna kuyamikira kwambiri chifukwa cha mpata wabwino umene ino azathu aside munatipatsa mutamva kudandaula kwathu kuti tikhoza kubwera pa air kuti dziko lidziwe kuti boma lidatiphera ufulu kutiyezera malo ndi mawu amsamuko koma osakwaniritsa zimene adatilonjeza mwa ichi ifeyo motsindika momaliza nkunena kuti masiku 7 amene tapeka kuboma zika zatsimikiza kuti akhala atakamba mbindikiro ngati atadutsa popata chilichonse chimene boma achitepo zikomo kwambiri. zikomo kwambiri msonkhano usonali wanga koma ndinayamba ndi mawu onena kuti 3 great forces rule the world: stupidity, fear and greed. Lero Malawi ina lese azisankhire gawo pamenepo kuti uli mgulu lopusa uli gulu la mantha kapena uli gulu la jera padakali pamene tili Malawi muno aliyese kuchokera kunsi kwa mtima kwake azipezere gawo. Ine ndikuthokozeni anthu akwa Chitukula chifukwa choti nthawi zonse tikabwera pano akudandaula kuti maisoko akhoza kaotcha blanket 30 seconds. Chimene ndimafuna kuonjezera ndichonena kuti ngati ifeyo anthu aku 54 mene tapereka masiku 7 ku unduna kuti ukhale utatipatsa zochita kapena chipuputa misozi imene tonthauza ngati kuti Juni saatha tikawerenga masiku munde kuti ni matinimu akhala masiku 7 iwo atakwana. Mbindikiro wathu udzakhala waufulu ndithu wamtendere ndipo tikupempha kuti mukatilole ndithu kuti fe mbindikirowo akundunanu mukatilole ndithu tikachite chifukwa chonena kuti Amalawi ambiri akakhala zoti ali ndi mbindikiro pamachuluka kwambiri anthu aja azathu amavala majombo aja ncholinga choti adzitiopseza pa chinthu chathu.
ife zimene zozonga ta ku 54 sitikulola kuti mukatitumizira anthu a jombo ife akatiopseze ngati kuti mwina tidabwera kubomo dzatsatsa malo chimenecho si chilungamo iyayi. Tiyeni tithandizane tonse ndife Amalawi mosasamala kanthu kuti azathu tinakusankhani kukhala m'mipandomo koma tikuonetsetsa tonse ndife Amalawi. Inunso akunduna anu mutchedwa anduna koma munachoka ndithu kumudzi ndinu ndithu moyo wakumudzi mmaudziwa ndithu mmene moyo umakhalira. Nde shonde mbindikiro wathu after 37 days ukakhala ndithu amtendere koma chimene tingapemphe msakatitutsira anthu a jombo ife mungolivya chabe dandolo lathu zikomo. Mwachidule maiso kwa kunena kuti kani ili pano sikuti akufuna mbindikiro ya anthu akufuna ndalama zawo. Ndalamazo mudanena kuti zilipo umboni ndi ulipo o. So and it's either the minister lied to Malawians or else the money is stuck somewhere. As simple. So malamoti anena kupatula a jombo pachama tumiza azikwanja nyamata awawa makosa nawo. Ndachi bwana. Ndiye a jombo ena so matenga zikwanja. So simukenika kwa ape mpaya ndio ufulu wa Malawi nalese kupanga zoneso zabata ndi ntendere. Ndiye malamoti mukagule zikwanje, malamoti mukatenga a jombo. Ingwapa sana anthu. Simene 9 billion. Ngati tanena ndife ngati. Anani nawo kadwa anduna. Inu maziwa masamu kuti 9 billion ngati. Hai, so masiku 7 wa apase na ndalama zawo. Akakupasa ndalama ngati mukapanga mbindikiro. Zikomo kwambiri. We don't have all the time on earth. It's either you are stupid, you are fear, or you are greedy. We have got 3 categories according to this expert. Therefore, it is up to you to decide which category you are belonging to. But my parting shot is our vote on the 16th September this year will be meaningless if you don't make corrupt public officials uncomfortable. Ndibwereze mawu amene anayankhula ku area 24 atupere muluzi amene ndi president wa UDF ananena kuti ngati sitikwiya kuthana ndi nchitidwe wazipupundika tangale dziko lino lifa. Ndiye dziko lisanayambe kufa tiyambe kufa ndinu ndine. Umboni munauona kuti anthu amapondana chifukwa cha ma interview a ntchito ya WHSA. So chinza kuti mdziko muno chuma sichikuyenda. Zinthu sizikuyenda. Vuto lathu lalikulu nkatangale ndi kunamizidwa ukino mwakuona apa eti anthu ayenda maulendo 28 ndero mukauza kuti tikupasa ndrama chaka cha mawa. We fair. Zikomo kwambiri kuchali chiwathu amanena kuti mukalalike zimene mwazimva inu mukalembe zimene mwazimva. Tinayamba ndi pemphero mundilole tiseke ndi pemphero. Zikomo kwambiri. Titseke maso tipemphere. Zikomo Mulungu wathu tiwamikani kuti takuonani mnali pakati pathu kuti zokambirana zathu zatha bwino. Mbuye wathu tizindikira kuti ife ngati amene munatilenga ku dziko lapansi sindife akapolo kuti tikhoza kukhala mozunzika. Timenyereni nkhondo kuti cholinga chathu chikatha kukwaniritsidwa. Tayenda zitsulo zokosedwa ndi manja. Mulungu mukhale pa njira yathu. Mwa Yesu Khristu tapempha ndi kusiya zonsezi. Amen. Aponso ndipo pa mtsiriziro pa msonkhano wa atolankhani umene bungwe la CITED koma mbali inayi ndithu mopatsidwa mphamvu ndi anthu ochokera ku dera la area 20 makamaka 54 ku Lilongwe ndithu amadzapereka madandalo awo ku unduna wa zamalo. Nkhani zake zachipukuta misonzi kuti pakhala nthawi iwo wasakulandira kodi alowere kuti. Mkatikati tamvanso ndithu mayankho ochokera ku bomako kuti akuti akukonza zoti awathandiza anthu amenewa koma akuti ndi osakhutitsidwa ndipo apereka masiku 7 kuti athe kukachita mbindikiro kwina kuzionetsero. Nkhani yake afuna kuti apatsidwe ndalama imene kamene kuti chipukuta misonzi. Tikalo ndikuti kwangulanso zomwe ndinakukonzerani kuno ku Crown Hotel mu mzinda wa Lilongwe. Ineyo malo mwa anzanga onse ndi Franklin Mtambalika. Tikubwezereni ku nyumba yathu youlutsa mawu area 47 sector 5.